By The Last of Us Part 2 and game Verified Them From Ernie, I can burn out eraill. My ganddi store Metacritic o 93 gyda digon o wefannau eraill yn rhoi store perffaith iddo, fel GG Recon a mwy. Os ydych chi'n cysau'r game hyn, rydych chi'n naillai heb chwarae neu nid oeddech chi'n deall y stori. Gwnaeth Naughty Dog creu The Last of Us Part 2 fel un o'r gemau mwyaf peryglus a dadleuol hyd yn hyn. Roeddwn wedi penderfynu lladd un o'r cymeriadau mwyaf anoel ym mhob un o'r gemau, John Miller. Felly pam nad oedd Naughty Dog eisiau gwneud Joel fel eu cash cow nesaf os oedd hi mor hawdd iddyn nhw? Pam na wnaethon exploitio'r cymeriad hon fel rai o'r lleill? Roedden nhw eisiau gêm hon i teimlo'n unigryw. Roedden nhw eisiau diwedd y gêm cyntaf i golygu rhywbeth a fyw yn oeth hynny. Mae llofydd Joel, Abby, yn ferch i'r meddyg a oedd yn mynd i creu y cure, ond mae'n naeth Joel lladd wrth achub Ellie. Costrodd arbed Ellie ei fywyd ei hun iddo. Am fy marn i, mae Naughty Dog yn lladd Joel oedd yr unig ffordd y gallen fod wedi gwneud dylaniant. Dydw i ddim yn meddwl y gallen nhw fod wedi gwneud stori arall oedd yn cyfateb i'r un gyntaf os nad oedd nhw wedi lladd Joel. Mae'r amgylcheddau amrywiol, y dylaniad lefel clyfa a'r ymladd deol yn gwneud y froeder yn un o'r rhai gorau rydw i wedi gweld mewn hap chwarae. Tra bod gwelliannau i symudedd, offer a gweithredoedd yn gwneud y roedr yn well, yn amffodus mae'r ffordd y mae'r ymladd yn mynd rhagddo yn dibynnu llwyr ar looting. I ddatglwys sgiliau newydd, mae'n rhaid i chi dod o hyd i lawlyfrau hyfforddi, a i uwchraddio sgiliau hynny, y mae'n rhaid i chi chwilio am meddyginiaethau. Mae hynny'n golygu bod yn rhaid i chi ymweld â phob ystafell ymolchi ym mhob tŷ yn y gêm i dod o hyd i meddyginiaethau er mwyn i chi gwella profiad ti. Ac a wnaeth hyn hyd yn oed yn waith i'r gêm yn rhoi pwynt syndod i chi cyfnewid barn o Ellie i lofydd Joel, Abby. Roedd hynny'n golygu bod yn rhaid i chi chwilio am hobman eto yn chwilio am fwy o meddyginiaethau dim ond i uwchraddio yr un pethau. Ond mae gan y ddau gymeriad stiliau chwarae rhyfeddol o gwahanol, er eich bod chi'n gwneud yr un pethau. Fel pan roeddwn ni mewn ystafell o stalkers a chwarae fel Ellie, nes i guddio ac aros i nhw dod ata i. Ond pan roeddwn ni'n chwarae fel Abby, roeddwn ni yn hyderus i gallwn cymryd pob un ohonynt mewn ymladd. Mae cwestiwn i pwy sydd yn y gorau wedi bod yn thema ganolog i'r gêm cyfan, a mae Naughty Dog yn gadael i'r chwaraewyr cwestiwn i hynny ei hun. Yn y diwedd o'r gêm, mae Ellie yn colli'r peth olaf oedd ganddi hi o Joel yn y roeder olaf, ei gallu i chwarae gitar. Mae popeth mae Ellie wedi wneud yn y gêm hon wedi arwain at golli mwy a mwy o Joel wrth iddi geisio ei ddial. Roedd llawer o bobl wedi gynhyrfu nad yw'n cynllwyn dial 30 awr yn diweddu mewn dialedd ond nid yw'r plot yn arwain y stori. Arweinwyd plot iached zombi at The Last of Us 1 gan stori Joel. Pe bai chi'n cyrraedd y credydau ac yn wallof na chawsoll i ladd Abby, efallai eich bod wedi curo gêm ond nid oeddech chi wedi deall y stori.